Чысыл раздӕр нӕ программӕйы уырыссаг хай цӕуыл дзырдтам, ууыл ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм. Хуссар Ирыстоны ацы бонты цӕудзысты номарӕн мадзӕлттӕ. Баст сты, 11 азы размӕ ӕстӕм августы цы тугкалӕн цаутӕ рцыдысты, уыдонимӕ. Цӕмӕй сӕ ныр геноцидыл банымайой, уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий раргом кодта йӕ хъуыдытӕ фӕсарӕйнаг журналисттӕн. Иумӕ дзырдтой, хӕстӕгдӕр рӕстӕг цы мысӕн мадзӕлттӕ ацӕудзысты республикӕйы, уый тыххӕй дӕр. Ӕвирхъау цауты амӕттӕгты нӕмттӕ ӕрмысдзысты Цӕгат Ирыстоны дӕр. Райсомӕй изӕрмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕудзысты сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Райдайдзысты Намысы аллеяйы Сыгъдӕг Георгийы номыл аргъуаны кӕртытӕ, сараздзысты акци «Свеча памяти», зӕгъгӕ. Йӕ амидингӕнджытӕ сты нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Уыцы тугкалӕн цауты чи бацарӕфтыд, Уыдоны нӕмттӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ мысынц а-изӕр. Уӕвгӕ, рох сӕ ӕппындӕр нӕ кӕнынц, сӕ цӕстытыл нырмӕ дӕр уайынц. Нӕ дарддӕры ӕрмӕг уымӕн ӕвдисӕн, бакӕсут ма йӕм. 2008 азы уӕззау цаутӕ Колыты Азӕйы цӕстытыл арӕх ауайынц. Ӕнӕ цӕстысыгӕй сӕ йӕ бон дзурын дӕр нӕ вӕййы. Сылгоймаг йӕ дыууӕ хъӕбулы хъӕбул ӕмӕ йӕ сыхӕгтимӕ ныккӕнды бамбӕхстысты. Нӕмгуыты ӕхсид ӕмӕ срӕмыгъдтыты хъӕрӕн кӕрон дӕр нӕ уыд. Сабиты гуырдзиаг тугдзыхтӕй бахъахъхъӕныны тыххӕй Колыты Азӕйы бинонтӕ сфӕнд кодтой алидзын. Азӕйы чындз Хъотайты Маринӕ республикон рынчындоны реанимацион хайады медицинон хойӕ куыста. Уый не сразы бинонтимӕ цӕуын. Хӕсты чи фӕцӕф, уыдонӕн медицинон ӕххуыс бакӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Гуырдзиӕгтӕ фӕндагыл комкоммӕ ӕхстой алы хӕдтулгӕ дӕр. Ногхъӕуы цӕрджытӕ цы автобусы цыдысты, ууыл дӕр нӕ бацауӕрстой. Иу цъус ссыдыстӕм хӕрды, мӕнӕ дӕлейӕ тъанга фехста, мӕ автобусыл сӕмбӕлди. Алчи йӕ сывӕллоныл фӕхӕцыди, мӕнӕ, мӕнӕ цы спосот кодта, фӕндагӕй еды цъус къанаугонд уыди, къанау нӕм, мӕ уырдӕм ныккалдыстӕм, мӕ схуыссыдыстӕм, мӕ иу нӕ тъанга фехста, нӕ, мӕ куы фехста, уӕд-иу фӕгӕппытӕ кодтам, мӕ уже нал ӕмбӕрстам. Авгел шавыз, шавыл шавыз, дӕвӕрджытыл бырыз, сӕмӕй ма гыццыл дын бонты со. Мӕ, мӕ сывӕллӕттӕн тарстӕн тынг. Ӕз афтӕ зӕгъын, ма тӕрсут, ма тӕрсут, зӕгъын, маргӕ нӕ кӕнынч нӕ зӕгъын, ученитӕй. Мама, лӕппу рчахста мӕм нафтӕ кӕнын, бабо, маргӕ дам нӕ кӕнынч, маргӕ. Хъӕуы цӕрджытӕн сӕ къухы бафтыд сӕйраг фӕндагӕй фӕзилын, уым фӕсфӕдран ӕмбӕхсгӕйӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕххуысмӕ. Фӕстӕдӕр сӕ ссардтой бархионтӕ, уыдон сӕ фӕхӕццӕ кодтой Дзауы хъӕумӕ. Куыддӕр амардта, Жамар хӕччастӕм. Жамар хӕччастӕм, седӕр иностранный журналисттӕ уыдис мӕнӕ интервью истой мӕ. Цы афтӕ зӕгъын, пусть внуки и дети Больше будут в таком же положении, как сегодня мы. Колыты Азӕйӕн фӕстӕдӕр йӕ къухы бафтыд йӕ хъӕбулы хъӕбултимӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ралидзын. Фӕлӕ сылгоймаг фӕстӕмӕ фӕкӕс-фӕкӕсгӕнгӕйӕ цыд. Йӕ зӕрдӕ ӕхсайдта Хуссар Ирыстоны ма йӕ бинонтӕй кӕй ныууагъта, уыдонмӕ. Кӕд Колыты Азӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ ралыгъд, уӕд Битарты Зоя та йӕ цӕрӕнбынат нӕ ныууагъта. Хӕсты рӕстӕг бамбӕхст ныккӕнды. Кӕмӕди телефон мӕм, кӕмӕди рухс мӕм цыди, фӕлӕ иу машинӕ аккумулятор систой мӕнӕ мӕ сӕумӕ баиу кодтам телевизор. Мӕ куы радзырдтой, дам независимость радтам, дават куы никӕлӕм. Омма тюдюдön куы никӕлӕм, куы никӕмӕди уыдис, неужели нӕ сывӕллӕттӕ аирвӕзтысты, уӕд аирвӕзтыстӕм удыгасӕй. Хохӕмдулгӕ Августы мысӕн бонты рӕстӕг Хуссар Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕты хъӕдгӕмттӕ уӕлдай тынгдӕр фӕриссынц. Республикӕйы сӕдӕгай цӕрджытӕ фесӕфтой сӕ бинойнӕгты. Ацы бонты сын ӕрхъуыды кӕнынц сӕ рухс нӕмттӕ. Уазиты Зӕлинӕ ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.